Antakya burası. Antakya burası şu an. Yıkım her yere vurmuş. Ayakta bina yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ankara'ya geldi ve AFAD'dan da AFAD merkezinden de AFAD finansmanı ulaştı. Söyleniyor bakanlarla ilgili sabah 4'ten sonra bakanlar hepsi yıkılmış. her biri farklı illere dağıldı. Oradan da açıklamaları Yo. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu da yine 350 personeli araba kurtarma Elif Gül'ünmüş mesaj attı. kurtarma ekiplerinin bölgeye gitti. Dedin bana Elif Gül'ünmüş. Yine deprem bölgesine yönlendirildiğini söyledi. İstanbul Valisi diğer bir